Anya buju-buju saku, anya segini-gini saku dodoe. Anakku, laonya kola. Ana nangi ana do. Ana nangi, ku bodo hade kemana gomi. Sabai la penangin gomi yo. Maru. Maru kamaru la one kola elaloni. Maru kamaru de anana huma marum dulas di anai dulasi baba naweli ampa honda bebe dulasi kakak naweli ampa koko. Hah? Au? Nek susu? Hah? Nek susu podaro? Iyo, susu. Ana nangi, ana susu. Dua bali jarak susu ke rumah susu ana. Susu. Shh, ana ngango itu dore. Ana madal one kola nggak susu na. Susu. Bodoh hadem apa ya? Kok di bali jarak susu belum kola Jangan nyenyi nih anak, astagfirullahaladzim. Nagompo susu inam ke anak. Anaknya, kebocor no. Anak nyenyi. Una si rasan one kola susu inam re. Ngonco ke, pai ke, maci ke susu inam re. Yo wati. Tapi kalau kain amam anai susu prai debo adik kue susu nah. Tapi kalau kain amam anai. Oh, Bapak Agus, Bapak Sandi. Oh, Bapak Ferry, Bapak Guntur, Bapak Iwan. Oh, Bapak Eko, Bapak Rizal. Aja hor kendake anak meni. Gua mau doh ke patem enggak anak, Pak. Ti patem kena anak, ti patem susu anak mo. Rahel tota kela dowe, tota kidi bedo rono wome, tota hela bedowe, tota kubi bedowe. Dikasih ademu, nah lo boleh one kola ke. Midi anak. De anak nyenge susu inam anaknya. De anak nyenge ku. De ku ha inai. Anak nyenge susu kentiri po. Au amang gom doh kani. Dia pada tutum, Pak. Urusan mata macam biar mati.